Akada si e istoria pa tel. Anda kor kelta o tel, cheri ai phuv. O tel kelta le manushes pala pesko pa treto. O tel dikhla sa so kelta, ai koto sas sar mushto. O tel thodta le manushes ande ek parko, ai phenda te nakhal pa ek kash. Numa o manush chi pachaya o muy le Devlesko. Ai o bizeh ta ande lumia de pala o Adam. Ai o merimos de pa o bizeh. Ai o merimos respisailo pe sa le manush, ke savore kerde bizeh. Ai o tel kamla le manushes, ta kelta yek plano. O manush te mutarel yek bakri, te vusharavel peske bizeha. Numa kato sas ferdi pe yek vrama. O Yesus, o shav le Devlesko, arakhachilo ande yek shtala katar yek shipari. Ai traisalta yek traio vuzhlo. O Yesus avilo te skepil la lumia. O Yesus mulo po trushul, te buchinel amare bizeha. O Yesus mulo, grobosalte les, ai o trito djes vushtilo. O Yesus gelo ande cheri, ai si te avel barvale. Romane 3:23 phenel ke savore kerde bizeh, ai turile katar le gloria le Devleski. Romane 6:23 phenel: E buchin le bizeheski si o merimos. Numa e podarka le Devleski si traio kai chi kedol ando Yesus Kristo amaro Rai. Romane 5:8. O tel sikata amenge pesko kamlimos, ke ji kai inke siamas bizehale, o Kristo mulo pala amende. Romane 10:9. Te phenesa chire mosa ke o Yesus si o Rai, ai te pachasa ande chiro ilo ke o tel vushtata les katar le mule, avesa skepime. Ke o tel kadia kamla la lumia. Ta da peske yekhe shaves, kashte kon godi kai pachala ande leste te na hail, numa te avel les o traio kai chi kedol. Av kai Yesus.